Datang lalai berombongan bandar kehendak kasih awak punya iya kan ya cobakan emak badan dan tulang lalai nanti kampung indahnya tak rekam ya lagi menangi badan emak penayak jalan di rumah Josiana badan kebayang menelakan Dazal doa ibu tolong pakare bunyi HP itu mana pasan dari rombongan Kapundan Tuo Mak Iriang Mak Tiar guguk pariangan. Jangan sampai ndak satu dah baik itu mana pasan dari Mak Tiar. Lama dari kuliah ngecek ya kecek nama menyuruh ha itu pasan dari hau. Dipapanjangkan lagu naniko naik jualah ama Inur tolong ama Endah di ujung pantun pasan dari Mak Maradai Kabake siapa tadi dah Kabake Mak Dangnyo pertama tasabri banala udah maradai hati wan oya dia ipadenai yo sadio main dasai ama lai bagilai hai lai di denai siku main mereka sadoi karang lakonen ibu dipapanjang ke lagu naniko dari rombongan meja belakang Banang Basawa pasan dari rombongan meja di belakang papanjang diulang balik menyabui apasan Banang Basawa Dek Mak Maradai ba itu bana pasan dari rombongan meja nanti sampiang Mak Maradai nan mah dah dipapanjang ke lagu naniko dari Dazao doa ibu salam-salam kabake yang pakai kain saruang samo udah tiar naik ka iwi dipapanjang ke lagu naniko dari rombongan USA Aji Sek tasabik namo menumpang kami lagu naniko seketik dia kalau kawan nambo mencari tukang oyak lah mati tidak makan pasan dari Aji Sek papanjang langsung dipapanjang ke lagu naniko dari Dazal doa ibu
Ucapan salamik bagurau samalam suntuk. Kabake mama dun sana disiko kasadonyo kete indak disabi namo gadang indak dilewakan gala. Manumpang pulo dazal doa ibu di lagu naniko papanjang. Aji, kalau tantangan tukang oyakko, iyo bana urang rumah dadal bana nampunyo pasan dari dadal papanjang. Dake jauh alalai doa ibu dia hai gampang ko isi ada benang basah walalai lo pulang ke rumah maica onelat Di papanjang ke lagu naniko nanya jola ama inur agak sapantun lai. Cuman saketek pasan kabake tukang oya jan model itu bana madok kabake udah nan duduk di mungko kali tukang oya sabab bari bitu nyo sadang memakai kain saruang gini kok dimasukannya ke dalam kain saruang beko. Bariku pasan dari abang perengki bepasan kabake dazal doa ibu bana tasabik namo. Dazal doa ibu ba aku ndak jadi udah tapeti janji untuk datang kemari. Ba itu bana pasan dari abang perengki kapundan tuo kanikojo papanjang. Tolong dadane pede maenda alalai duduk latuana yo di mana wa indah lansiane joda indah alalai biarlah denai datia ayo Apa namanya? Hujan gacan. Di papanjang juga lagu naniko dari Dajianto menumpang pulau ambo di lagu Ma Endahko papanjang. Itu ya. Wah, tabon kelas. Oh, kelas 3-nya kalau mungkin kok banyak. Banyak. Naik jola ama inur agak sapantun lai jan lupo Ma Endah di ujung pantun bapasan pulau maradai kabake madang semangat madang jangan patah semangat jangan sampai kendor pasan dari maradai mana papanjang. Yo, aku takut tanya. Yo, besok subscribe. Aduh, lah subscribe punya malu. Di papanjang ke lagu naniko dari Aji Sek USA kaniko jo. Sesudah nan di ujung inur bana mendendangkan tolong tikam de adik nan sadang sudah mengutek-utek kuku gua. Pasan mancat kuku gua. Pasan dari Aji Sek. ala dia dan ada endah ala alai kalai guiko oi kasih sayang dapat dan sudah daerah oi cinta yang udah yang terpadu ende daerah sayang Naik jola ama inur gak sapantun lai bapasan maradai kabake madang katiko lai kini ko
bagagih lama sabab bari bitu pulang Maraday beko sianan ka mencuci piring nan ka manolong beko le pasan dari Maraday kabake mak dang mak endah banata sabit namo papanjang Tapi pakai tiki Koko bisa dia ke mesin tadi cuman tak like ke sini. udah guru jalan seiring yang tiwan jodoh jiwan yo saya mah indah mak karancing karyang yang lalai siang malam dia ipang denai di telepon di papanjang ka Laguna niko iyo sawanaro ati kami lay duo channel na merekam sa Malaw Kinira nang pertamo Pujangga Caniago channel kaniko jo barikui amka koto channel bana ba itu mana pasan dari rombongan Singgalang Saiyo batanyo pulo matiar kabake Nur jan diadu urang saparinduan jan diadu urang bakarean nan ma di Inur sabananyo ko ma enda yo ma peke yo pulo tuha bapantun-pantun ni mak enda landa elok bunyi saluang mak peke jadi nyoleh pasan dari mak tiar papanjang Kedua menda. mak peke pokoknya tukang saluang iko mak peke mak enda yang surang lai mak dang mak dang ta nambah topi Morris Madang cek metik cek. kendala samone udah kami bari ilalai de udah tiar udah kana kok tukang saluang dan tiar sadang babini ilalai cinta talorohana kabake daerah jangan celik pergi dua pasan sama lagi ini pasan yang pertama tibo dari Singgalang Saiyo papasan kabake mak tiar bau duduk tanang-tanang dulu sebab bari itu ube baru kalake baru barikui pasan dari Maraday batanyo kabake Amainur ma nan ma soananya ko ma ko badu mak dang jema ete ambo ko ma pasan dari Maraday mana kabake Amainur papanjang Berani mah. Dua kali. Saya sangat dua kali. Bila-bila tuh berajaran. Namanya barang baru. Jarak pertama mulai lolos macam jam tayangnya kan 4.000 nan 1.000 subscribe sampai 1.000 jam tayang awak membiak itu dan shot doh kalau kan jauh awak shot apa tahu Wai dari jalan Jampang tak jadi maete jamaah ane mak biya mak adai sajul denai bau di papanjang ka Laguna niko dari Daguru sesudah de urang Cikari yang tolong tikam de iwit urang Padang Data agak sabantun sabab bari itu lari bana udah guru menengah suara ibit ko papanjang jauh guru lalai
lain babau Esa bangsa enema Esa badulu lalai dunia tapaci ulo One denan kayo One lauan Alia lalai gini lakana lain lalai la panjang pino One lagi Jatua badai pagi we malah cermin lalai we roman tanpa uang we terasa tiga we di mari